Servus miteinandt. Jetzt gibt's hent emol e neie Rubrik, und zwar Wünsch-dir-was-Gedichte. Mei Frau, die hat mer einfach emol bayerische Begriffe gsagt und ich hab mer dacht, schreibst zu dene bayerischen Begriffe en Text. Und wenn ihr jetzt halt emol sagts, Mensch, ja, da hätt ich aa e Idee von em bayerischen Wort, das wo mir total gut gfallt, dann schickt's mer die einfach und wenn's passt, mach ich nächstes Mal en Wunschtext auf Bayerisch mit dem Wort, das ihr mir schickt's. Einfach dann als Kommentar unter das Video drunter hauen und ich lies euch jetzt den Text von dem Wort verhunackelt. Verhunackelt. Schau en o, wie der so verhunackelt daherwackelt. Sautieris, der mistige Lackel mit seim oreidigen Sackel. Schau en o, wie er des Gegackel vo seim Raucherdackel unkampert in Zackel steckt, sich sei Latzhosen verdreckt. Dem Kerl, dem musst alles einetten, an dem halt sich koi Fetten. Und scho wackelt der Lulatsch ungelenk weiter. Is er vielleicht gscheiter? Pfiat eich, servus, und wer mag, schaut's emol auf wolfgang-hofer.de. Da gibt's meine Bücher und mehr Texte und Informationen. Servus, pfiat eich.